Adok eh, adok lah. Bini di rumah biak ka biak-biak se muncuang tu. Lai bacari karajo. Adoh nampak layang karajo. Ni caliak pamudiak ni. Untuang lai adoh. Ko keko sak taruih tu. Mau cakak saketek sabanta. Karambia lai banyak. Caro. Yo, kalian punyo. Kok den panjek karambia badan ni ciko lo nyo. Pandai den ah. Ah, pikia nah, macam ni karajo. Mangko dapek pitih lah iduik kini. Halo, Lat. Kama se, Da? Oh, baliak dia. Ajo lah, Lat. Kau dak mode biaso lah, nak batingkah ka panjang se, tantu den panik di kau, Lat, ah. Ajo lah, nak iyo lai. Cek lah. Alai. Pengen makan seblak. Babagai je. Seblak patang ah, mintak tu talua guluang lah den cari lo kalua. Mintak lo mangga, tu sampai ka aruang tu den cari mangga ge. Cek tu sayang udah ka kau nah, tapi kau batingkah se. Yo paruiknyo palitak. Iyo dak tantu diuntuang kau dong ah. Tuan nak iyo kini. Seblak, seblak, seblak. Nah, jadi malah, den cari aka lu deh. Capeklah. Jan kama-kama lu kau, kau dudak, kau minyak penggunjang, kau namo lah muncuang induak-induak dah kau. Lah. Ai, caro deh kau. Nyak jalan nyak tadi. Ah. Lagi dai. Mak. Tapi kapan ka Jawa? Ma den ka Jawa, deh, Mak. Di siko se den belok-belok, ah. Tak ado den ka Jawa, sia ngecek ka, Mak. Sangko deh kalau ka Jawa lah tabang ka Jawa tu, ah. Tak, mah, ya, ado karajo ni. Ah, karajo ni tu. Ado den karajo tu, Mak, ah. Ado, Mak, nampak bayang-bayang karajo lah, puta-puta den jak baliak ni. Iyo, kalau karajo di kampuang ko ka manga, malabuik, manyabik, mamangkua. Ah, kalau ndak, anjek karambia. Kan pokok den nak lai dapek pitih, lai alah, lai namuah se den, Mak. Yang karajo milih-milih ah. Tak ado den milih-milih, pokok den kini nak mangka barasok dapua nga, Mak, ah. Den lai namuah anjek karambia, Mak. Lai ado panampuang beko. Nampak bayang manampuang, Mak. Amak lah manampuang. Kintalen se Amak ni, Honda baru lu, Amak. Amak iyolah. Tapi Amak tuka karambia kini. Amak caliak se panakam ari kuah. Amak tuka karambia kini. Tuka karambia, Mak, kini kah? Nah, iyo. Iyo lai nak mantang karajo kah? Indak ado den mantang, yang pantiang halal, Mak. Lai makan nak bini den lah, nah. Patang kecek urang, ah, manolong urang mangkuang, bela lok di sawah. Iyo, tangah ari dia baranti dia, Mak. Mungkin lah karajo se taruih deh, Mak, lah. Iyo, beko lah, kalau ado nampak beko, minta tolong manjek karambia, bialah minta tolong ko. Iyo, kok ado urang minta tolong ka Mak, kabang ka den ko. Iyo, dia, dia lah. Iyolah. Ado di ciek, Mak, 10 lah. Ang tiok basobok pitih sanang. Ado nomor rokok, Mak. Ah, beko lah karajo lah, karajo tu lo. Ah, Mak, yo pilik bana, kok ado mah karajo beko, yo, Mak, kecek deh. Yo, yo, yo. Lah, Mak. Yo. Malah nang ka dicari. Mak! Kama, Gat? Ambo mancari urang ka mamanjek batak karambia, bakarambia, bolah kukuh sado nah nyo, Mak, ah. Ndak ado urang maambiak karambia, Mak, ah. Kama iko, ka ambo cari, ndak ado urang maambiak karambia, kini baiko bi bakarehan urang nyo, Mak. Ah, si Kirai dah nah. Si Kirai laki si Ulat ni. Ah, iyo. Tapi nyo marantau, oh, amak sumarak. Udah dikecek sangko dia ka rantau, kiro ibo lah mancari dia kau. Cako sobok dia deh. Mak, cari lah karajo dia, kau karajo ah, cari lah penting halal kecek. Lah bansaik kini nah. Indah, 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 indah. Ayo, atu ambo tamui sajo ka gaduah kau. Cubo lah, nyo kecek, nyo panjai lah ka biar aja. Ya, jadi, jadi, jadi. Ibo lo mancaliak, iyo, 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 iyo. Lain awak dulu, eh. Iyo, iyo. Beko kalau sudah ka panjai karambia je, Kak. Beko ka mak ko agiah. Iyo, ka mak mo agiah, nah, namun. Dah, beko kuangkuik tu ka balai ko, ah. Jan, murah nah mak balai dia. Iyo, pasan biaso ko, 6.000, 6.000, 8.000, 8.000. Ah, iyo, iyo, iyo. Dah, deh. Ka ma, Kak? Tapi pintu kau. Oh. Lah. Lo batamui jo minto ni. Iyo, nah. Lah, pintu. Iyo, nah, elok lah, Mak. Karambia lah banyak kukuh. Aku lah den cari si Kirai bikin. Kirai! Mano deh? Iyo, ka ma lah ambiak karambia kini, eh? Bagai ni, urang kayo ambiak karambia, gai. Jangan ceng ni. Ungeh lu, angah. Mak Maitam manyabuik kadet. Tak ado Maitam dah, otak nah, ambiak karambia, nah. Bilang ambiak karambia, selingan dia nya. Deh, ndak nangoi, ungeh lu gaya. Tu bah. Ado karambia ni? Ado karambia ado 40 batak tu nak ka diambiak. Di mano dibaliak? Iyo. Kalau lamo ni 20 sabatang nak ambiak. 20.000 sabatak? Iyo, kini upah naiak. Ado ndak, eh. 20.000 urang minta upah kadet. Diambiak manual dak jo baruak dah. 40 tu bara den ka kanai. Kalian anu ni, kuliah kamu ni. Puan, yo kalau ai ka indak, kok lai den panjek isuak. Kok kondo den ndak, eh. Bakarehan bana lo. ah, lai dak ko. Iyo, iyolah, ambiak lah karambia den nan. Tibo juo parak. Lah iko karambia kah? Iyo iko mah. Tinggi batang ah. Pandai den kah? Lah iko karambia kah? Tinggi ah. Tapuak den kah? Sejarah dalam iduik den ah. Ko dek sayang ka ulat. Ko gadang nian, iko den cubo ambiak karambia. Yolah. Kincing sulak dapek mi seblak. Kau den elok surang lah. Wak tingga nyo lah. Bismillahirrahmanirrahim. Keko sayang udah lah dah. Ko baji jo ka den. Nyo lah. Ko den ambiak karambia si engko jaleh den dah. Jua-jua ko dak nanti. Banyak lo karambia kini. Ko kota dak lo tibo baduo. Bara karambia, Cik, nak? Ah, Cik. Bara karambia, Cik? Untuak a, Cik, kan untuak kalio, untuak mangulai. Awak ka pangulai kalio. Eh, kalau lai banyak, Cik, mau jua 6.000, tapi kalau ambiak Cik 10.000. Oh, batua maha bana. Iyo, urang upah mancik maha kini, Cik. Nyo bara, Cik, ah? Enggak ka 200. Ah, iyolah, 8.000 sajo. Tujuah lah. Ah, iyo lah, mantap ka rumah, tunggu rumah nyo, tapek sa mantap lah. Ah, iyo ka rumah anta. Iyo, lah, Cik. Iyo, ka mantap, suruh mantap lah. Banyak karambia ni, eng, ah. Ah, ko lah 19 garobak, ah. Kadang-kadang lah, manyasal lo dah maambiak parbatang tadi. Buka kadai, ah. Mak! Wah, karambia dah. Alah, nek nyo. Bara sudah ti deh. Kali ai, Mak. Mula-mula garobak, isi garobak 30, isi garobak. Ih, santiang ang manjek karambia yo. Urang samo dak sabanyak ko, ang banyak nan kalua apo dah yo. Si Mak. Ko pangalaman manjek yo. Baru dia duduk tu. Iyo lah, pasti alah lah. Makasih, Mak. Yo, yo, makasih. Yo, yo, yo. Yo. Oh, Mak. Ka Mak si Kirai manjua karambia tadi? Yo. Banyak karambia jua ka Mak cako, ah. Antu pitih lah ndak nyo minta ka Mak. Nyo karambia sia dek kami kau? Karambia ambo. Lah, Mak itam agiah nyo sado, ti. Oh, lah, yo ndak baraka paja ni nak. Baraka baraka? Kecek ambo cako kan nyo Mak, ah, tingga karambia gulai dek agak duo, kecek ambo ka nyo. Atu keceknyo, alek ulah nyo jadi nyo tingga nan. Yo, kalau ndak ado, tingga kau bali lah ka mamak. Paniak nah kau deh. Bali lah ka mamak kau, nyo jua cako 6.000, ambiak sajo kau 8.000 lai. Iyo, tagiah gilo daripado kayo. Kalau balabo, mak dek kau deh. Minta lah pitih kau kinyau. Eh, itu lah jo si Kirai ni pitih deh. Iyo, udah karajo kau batanyo juo ah. Tanyo nan kanyo alek lo. Ah, siko jo lah duduak. Yo, Pi. Ceh, ni dah ya. Aja kama-kama, ceda tu siko jo maunya. Nah, solehah hanga. Nek pinggang, nek. Nah, mai. Lai, lai, tabok. Balah. Kondo ulah ka dak ngok pagi dah bungkuang ah. Ha. Bali ka tuju deh. Tu iyo tu nak. Dah, iyo model caca tu dah jauh ah. Ah, jadi tu makan seblak. Balilah ka tuju. Oh, iyo. Ah, nang nak iyo bali. Oh, iyo lah. Iduik bi dak sarik dah. Oh, sese kong ah. Eh, Nei. Amak karambia panggulai dek ka? Abih den jua. Ah, yo lah, yang mujua nah, lah mujua nah, kalau yang jua. Eh, jua abih ni. Udah nunggu-nunggu ni ya, Dipo. Ti ni sia lah. Bisuak-bisuak, baik kau. Ah, sia lah bagi, mari sia. Ini ya. Apa guna begini, pitih itu bisuak, janji. Sia lah bagi, mari, dia pening ah. Ah, itu ka mati karanca, mana mau nah. Ah, aku pitih karambia, aku pitih karambia dengan anak. Ha, nyo main dak? Ko pitih karambia dek. Karambia nyo deh. Pitih karancak ajo laki bini baduo. Ah, itu pitih dek, dek ka mali seblak, ana. Pitih karambia dek, nah, nyo jua di laki kau. Eh, nyo laki dek nan mamanjek. Ah, karambia dek, nyo panjek di laki kau. Ai, itu lah pitih dek, nan manonyo lah nyo jua. Ah, laki dek lah mamanjek, itu lah baupah. Eh, abah kok di pitih dek ka mali seblak, anga.